La pluie s'abattait comme un verdict divin sur les ruelles pavées de Barcelone, transformant les flaques en miroirs brisés où se reflétait la fureur d'une jeune femme au poing serré. Non. Je refuse de devenir une marionnette dans votre cirque familial, hurla Marion, sa voix se perdant dans le tonnerre, tandis que son père, silhouette imposante sous un parapluie noir, la fixait avec un froid glacial. Dans cet instant suspendu, entre la trahison du sang et l'appel sauvage de la liberté, elle sut que son monde venait de basculer irrémédiablement. Marion de la Vega y Soler n'avait jamais cru aux contes de fées. À 32 ans, elle régnait sur un empire viticole familial niché dans les collines de Catalogne, où les vignes centenaires serpentaient comme des veines gonflées de secrets. Héritière d'une fortune forgée dans le sang et le soleil espagnol, elle portait le poids d'un nom qui exigeait l'excellence, la discrétion, et surtout, la perpétuation d'une lignée. Mais ce soir-là, sous la tempête qui fouettait les remparts du quartier gothique de Barcelone, tout cela volait en éclats. Son père, don Eduardo, avait convoqué une réunion d'urgence dans le salon lambrissé de leur palais Renaissance, où les portraits d'ancêtres au regard sévère semblaient juger chaque mot. « Tu épouseras Javier Montserrat avant la fin de l'année », avait déclaré Eduardo d'une voix qui ne tolérait aucune réplique, ses doigts noueux serrant un verre de brandy comme une arme. Javier, ce fils de banquier aux manières polies et au sourire carnassier, représentait l'alliance parfaite, une fusion d'empires financiers qui consoliderait leur domination sur le marché du cava. Marion avait ri, d'abord un rire amer, comme un vin tourné. Puis la colère avait surgi, brute et viscérale. « Père, je ne suis pas une pièce sur votre échiquier. J'aime les femmes, pas ces farces masculines que vous appelez alliance. » Les mots avaient claqué comme un fouet. Eduardo n'avait pas bronché, son silence était plus éloquent que n'importe quel cri. Il avait simplement tourné les talons, laissant derrière lui l'odeur de cigares et de pouvoir rance. Marion s'était ruée dehors, ignorant les appels de sa mère, cette ombre effacée nommée Isabella, qui avait elle-même sacrifié son âme sur l'autel des traditions. La pluie la giflait, mais elle courait, ses escarpins claquant sur les pavés glissants, jusqu'à ce que ses poumons brûlent et que ses larmes se mêlent à l'averse. C'est alors qu'elle la vit. Adeline. Recroquevillée sous l'auvent d'une boulangerie fermée, rue de la Mercey, une silhouette frêle enveloppée dans un manteau rapiécé, les cheveux blonds collés par l'humidité comme des algues échouées. Adeline Moreau, 30 ans à peine, artiste peintre ratée venue de Paris 5 ans plus tôt pour « conquérir l'Espagne avec ses toiles », comme elle le disait avec un accent français teinté d'ironie. Mais la conquête s'était muée en survie, loyers impayés, toiles invendues empilées dans un atelier exigu du Raval, et une dette qui gonflait comme une tempête. Ce soir-là, un huissier l'avait surprise à son domicile, papier en main, menaçant d'expulsion immédiate. Marion s'arrêta net, le cœur battant la chamade. Adeline levait des yeux bleus, immenses et hantés, vers l'homme en costume gris qui agitait son ordre d'expulsion. « S'il vous plaît, monsieur, un délai. J'ai une exposition la semaine prochaine. » Sa voix tremblait, un mélange de vulnérabilité et de défi qui transperça Marion comme une lame. L'huissier ricana, « Vos rêves ne paient pas les factures, mademoiselle. Demain à l'aube, tout sera scellé. » Il s'éloigna, laissant Adeline seule sous la pluie, ses épaules secouées de sanglots silencieux. Sans réfléchir ou peut-être trop, Marion s'approcha. « Attendez », lança-t-elle, sa voix autoritaire faisant sursauter la jeune femme. Adeline leva la tête, surprise, essuyant son visage d'un revers de manche. « Vous allez bien ?» balbutia Marion, maladroite soudain, oubliant sa propre tourmente. Adeline esquissa un sourire triste, comme un rayon de lune voilée. « Bien ? Dans cette ville qui dévore les rêveurs, on fait avec. Et vous, avec votre robe de soie trempée, on dirait une héroïne de roman qui s'est égarée. » Elles parlèrent. Ou plutôt, Adeline parla, libérant un flot de mots comme une digue brisée, son arrivée à Barcelone, fuyant un amour toxique à Montmartre, ses toiles inspirées des mosaïques de Gaudí, rejetées par les galeries snobs, la solitude qui rongeait ses nuits, bercée par le bruit des vagues imaginaires. Marion écouta, fascinée. Pour la première fois depuis des années, elle se sentait vue non comme l'héritière, mais comme une âme en péril. Et dans ce regard bleu, elle entrevit une issue. Folle, imprudente, mais salvatrice. « Épousez-moi », lâcha-t-elle soudain, les mots suspendus dans l'air comme une prière profane. Adeline cligna des yeux, incrédule. «
Pardon? Vous plaisantez. On se connaît à peine. Marion secoua la tête, son cœur cognant contre ses côtes. Pas un vrai mariage. Un contrat. Mon père veut me fiancer à un homme que je hais. En échange d'une alliance fictive, je paie vos dettes, vous donne un toit, et nous divorçons dans un an. Discrétion absolue. Qu'en dites-vous? Adeline rit, un rire clair et nerveux qui dissipa un instant la lourdeur de la nuit. Vous êtes sérieuse? Une millionnaire qui propose le mariage à une bohème affamée? C'est du Sartre ou du Garcia Lorca? Mais derrière l'humour, une lueur d'espoir vacillait. Elle n'avait rien à perdre. Marion, elle, avait tout à gagner, sa liberté, du moins temporairement. Le lendemain, dans un bureau notarial discret du Born, entouré de papiers jaunis et d'un notaire aux lunettes pincées, elles signèrent. Adeline, en jean délavé et pull trop grand, signa d'une main tremblante. Marion, en tailleur impeccable, posa sa plume avec la fermeté d'un général. À la santé de nos mensonges, murmura Adeline en levant un café serré comme un toast. Marion sourit, ignorant le frisson qui la traversait, un avertissement, peut-être, que les cœurs ne se contentent pas de contrats. Les premières semaines furent un balai maladroit. Marion installa Adeline dans une dépendance du domaine familial à Sitges, une villa blanche aux volets bleus dominant la mer, loin des yeux indiscrets d'Eduardo. Adeline transforma l'atelier en un chaos créatif, toiles éclaboussées de vermillon et d'azur, odeur de térébenthine se mêlant au sel marin. Marion, elle, jonglait entre les vignobles et les dîners obligés, où Ravière la courtisait avec des regards possessifs, ignorant le anneau discret à son doigt. Mais la proximité forge l'intimité. Un soir, après une vendange tardive, Marion rentra épuisée, les mains tachées de terre rouge. Adeline l'attendait sur la terrasse, une bouteille de vin rosé ouverte. « À votre santé, madame la comtesse » taquina-t-elle, tendant un verre. Elles burent, rirent des absurdités de leur pacte, et pour la première fois, leurs doigts s'effleurèrent sans intention un contact électrique, fugace. « Pourquoi moi » demanda Adeline, sérieuse soudain. Marion haussa les épaules. « Parce que vous étiez là. Et que vos yeux. Ils voient au-delà des masques. » Les jours s'étirèrent en un été languide, où les vagues de la Méditerranée charriaient des promesses chuchotées. Adeline peignait Marion en secret, son profil fier contre les couchers de soleil, ses lèvres ourlées d'un sourire secret. Marion, captivée, découvrait en Adeline une liberté qu'elle n'avait jamais osé rêver, des promenades pieds nus sur le sable, des débats enflammés sur l'art et la passion, tard dans la nuit. L'amour, c'est comme le vin, confia Adeline un soir, leurs épaules se frôlant sur un banc de pierre. Il mûrit dans l'ombre, et explose au grand jour. Marion sentit son pouce accélérer. Était-ce le vin, ou quelque chose de plus profond? Pourtant, les ombres planaient. Eduardo, suspicieux, multipliait les visites surprises. Ravière, informée par des ragots, envoyait des fleurs empoisonnées de jalousie. Et Adeline, hantée par son passé, se réveillait parfois en sursaut, murmurant des noms oubliés. Leur mariage de façade craquelait, révélant des failles plus intimes, la peur de Marion d'être rejetée par sa famille, la vulnérabilité d'Adeline face à un amour qu'elle n'osait nommer. Un après-midi doux, lors d'une fête au domaine masque de carnaval et guirlandes de jasmin, le destin frappa. Ravière, ivre de rage et de cava, coinça Marion dans un recoin du jardin. « Qui est cette Française que tu parades comme un trophée? Une catin pour tes jeux, cracha-t-il. Marion le gifla, le bruit résonnant comme un glas. Mais les mots avaient été entendus. Les murmures s'amplifièrent, et le soir même, Eduardo convoqua sa fille. « Explique-toi, ou je ruine cette imposture. » Adeline, témoin muet, sentit son cœur se serrer. Leur secret, si fragile, menaçait de les engloutir. L'automne arriva comme un amant jaloux, drapant les vignes de Sitges d'un manteau ocre et pourpre, où les feuilles mortes crissaient sous les pas comme des avertissements. Marion et Adeline naviguaient désormais en eau trouble, leur contrat de papier devenu un fil tendu entre mensonge et vérité. Les nuits s'allongeaient, emplies de silences lourds et de regards volés. Adeline, dans son atelier baigné de lumière tamisée, peignait avec fureur, des toiles où des femmes enlacées défiaient des tempêtes, symboles cryptés de leurs liens naissants. Marion, elle, errait dans les allées de cyprès, le téléphone collé à l'oreille pour parer aux assauts de son père.
Eduardo n'avait pas digéré l'affront. Ses enquêteurs privés, ses ombres discrètes payées une fortune, avaient fouillé le passé d'Adeline comme on dissèque un cadavre, son divorce amer à Paris, ses dettes accumulées chez les fournisseurs de couleurs, même une brève liaison avec une galeriste qui s'était soldée par un scandale mineur. Une aventurière, gronda Eduardo lors d'un dîner tendu, où Isabella baissait les yeux dans son assiette de paella froide. Tu salis notre nom pour une bohème qui te quittera au premier chèque. Annule ce cirque, ou je te déshérite. Marion serra les dents, son couteau entaillant le poisson comme une menace. Père, ce cirque est ma vie. Adeline n'est pas une passade, elle est. Elle s'arrêta, les mots, mon salut, coincés dans sa gorge. Adeline, assise en face, posa sa main sur la table, un geste anodin pour les autres, mais qui envoya une onde de chaleur à travers Marion. Merci pour votre hospitalité, don Eduardo, dit-elle d'une voix douce, son accent français comme un baume. Mais je ne suis pas ici pour l'argent. Seulement pour peindre un nouveau chapitre. Le dîner s'acheva dans un malaise palpable, mais ce fut le déclencheur. Ravière, exclu du jeu, ourdissait sa vengeance. Il contacta un tabloïd madrilène, La Voz del Escándalo, connu pour ses ragots croustillants sur les élites. Un article anonyme fuitait, l'héritière de Vega épouse une Parisienne endettée, amour ou escroquerie. Les photos volées Adeline et Marion riant sur la plage, main dans la main enflammaient les réseaux sociaux. Barcelone bruissait de commérages, des salons chics de Saria aux bars enfumés de l'El Raval. Adeline, blessée au vif, confronta Marion dans la villa ce soir-là. La mer grondait au loin, un écho à la tempête intérieure. C'est vrai? Tu m'as choisi parce que j'étais pratique? Une façade pour ton indépendance? Ses yeux bleus, d'ordinaire si lumineux, scintillaient de larmes retenues. Marion, dos au mur, tendit les bras. Au début, oui. Mais maintenant. Adeline, tu as fissuré mes armures. Tes rires, tes toiles, ta façon de danser sous la lune, c'est toi qui m'as libérée. Pas le contrat. Elles s'embrassèrent pour la première fois sous cet aveu, un baiser salé de pluie et de désespoir, lèvres tremblantes contre lèvres affamées. Les mains d'Adeline glissèrent dans les cheveux courts de Marion, tirant doucement comme pour ancrer ce moment dans l'éternité. Marion, émerveillée, traça les courbes du dos d'Adeline, sentant sous ses doigts les cicatrices invisibles d'une vie cabossée. Elles firent l'amour sur le tapis perçant du salon, corps entrelacés dans une danse lente et fiévreuse, où chaque caresse effaçait un doute, chaque gémissement tissait un serment. Je t'aime, murmura Adeline contre sa peau, et Marion, les yeux clos, répondit, alors restons ensemble. Vraiment. Mais l'amour, en Espagne comme en France, n'efface pas les tempêtes. Ravière frappa plus fort. Il s'allia à Eduardo, produisant des faux documents suggérant qu'Adeline avait manipulé Marion pour l'argent des virements falsifiés, des mets truqués. Lors d'une confrontation explosive au domaine, Ravière brandit les papiers comme un inquisiteur. Regardez, don Eduardo. Votre fille est une proie. Cette femme l'a piégée. Adeline, pâle comme un spectre, nia tout, mais les doutes s'insinuèrent. Eduardo, furieux, ordonna à Marion de choisir, la famille ou l'imposture. La nuit qui suivit fut un supplice. Adeline fit ses valises dans l'atelier, toile roulée sous le bras. Je ne veux pas être ton boulet, Marion. Va vers ta liberté, même si c'est sans moi. Marion, en larmes, la retint par le poignet. Non. C'est nous contre eux. Fuons, s'il le faut. Vers la France, ou n'importe où. Mais Adeline, blessée par les accusations, s'arracha. Ton monde est fait de vignes et de titres. Le mien, de couleurs éphémères. Nous ne sommes pas du même tableau. Le lendemain, Adeline disparut. Une note sur la table, merci pour le rêve. Adeline. Marion, dévastée, fouilla Barcelone comme une possédée, les galeries du Gothique, les cafés de Gracia, même les falaises de la Costa Brava où elles avaient partagé leur premier pique-nique. Rien. Ravière, triomphant, pressait pour les fiançailles. Eduardo, implacable, gelait les comptes de Marion. Seule Isabella, dans un rare élan de compassion, glissa un indice, elle est allée peindre à Cadaqués. Là où Dal voyait les sirènes.
Marion prit la route au volant de sa décapotable, le vent fouettant ses cheveux comme un rappel de leur première nuit. Cadaqués, ce village de pêcheurs blotti par le tramontane, où les maisons blanches s'accrochaient aux rochers comme des regrets. Elle trouva Adeline sur une plage isolée, face à la mer, pinceau en main, peignant une tempête qui ressemblait étrangement à leur histoire, deux silhouettes enlacées au bord du vide. « Pardonne-moi » souffla Marion, s'agenouillant dans le sable humide. Adeline se tourna, le visage strié de sel et de peinture. « Tu es venue. » Malgré tout. Elles pleurèrent ensemble, puis s'embrassèrent à nouveau, plus fort, comme pour défier les vagues. Mais le répit fut bref. Un appel d'Eduardo, « Reviens, ou je ruine sa vie. » Ses dettes, multipliées par 10. La menace planait, un serpent dans leur paradis fragile. Adeline, résolue, proposa un plan fou, révélé tout publiquement. Que le monde sache. Ton amour pour une femme, mon amour pour toi. Pas de secret. Marion hésita, terrifiée par le scandale, mais le regard d'Adeline pur, indompté la décida. Ensemble, elles rentrèrent à Barcelone, main dans la main, prêtes à affronter l'orage. L'hiver s'installa sur la Catalogne comme un voile de deuil, les vents du nord charriant des flocons rares qui fondaient sur les toits de tuiles rouges, symboles éphémères d'une pureté impossible. Marion et Adeline, revenues au domaine de Sitges, se préparaient à la bataille. Leur amour, désormais déclaré dans l'intimité de murmures et de caresses volées, devenait une arme. Mais les murs du palais familial, imprégnés de siècles de conventions, se refermaient comme une tenaille. La conférence de presse fut un coup de théâtre. Organisée dans la salle des vendanges, avec ses tonneaux centenaires comme témoins muets, Marion se planta devant les journalistes invités, un mélange de locaux curieux et de paparazzi madrilènes. Adeline à ses côtés, vêtue d'une robe simple en lin blanc, un camée ancien prêté par Isabella au cou. « Mesdames et messieurs » commença Marion d'une voix ferme, quoique tremblante, « je ne suis pas ici pour annoncer un mariage d'affaires, mais un amour vrai. Adeline Moreau n'est pas une opportuniste, elle est ma femme, mon inspiration, ma force. » Les flashs crépitèrent comme une mitraille. Questions fusèrent, « Et Ravière ? Votre père approuve-t-il » Adeline, serrant la main de Marion sous la table, ajouta, « J'aime Marion pour son âme, pas pour ses vignes. Ensemble, nous défions les chaînes que la société impose au cœur. » L'article de La Vose fut démenti en direct, les faux documents de Ravière exposés comme des mensonges grossiers. Mais la victoire était amère. Eduardo, absent, envoya un communiqué glacial, « La famille de la Vega ne tolère pas les hontes publiques. Marion est déshéritée. » La nuit tomba lourde sur la villa. Marion, brisée, erra dans le jardin, où les orangers ployaient sous le givre. Adeline la rejoignit, enveloppée dans une couverture. « Nous avons perdu l'Empire, mais gagné nous-mêmes, » murmura-t-elle, l'attirant contre elle. Elles firent l'amour sous les étoiles, corps enlacés dans l'herbe froide, un rituel païen pour conjurer la peur. Les doigts d'Adeline traçaient des motifs sur la peau de Marion, comme des toiles vivantes, les lèvres de Marion exploraient les creux de son cou, goûtant le sel de la mer et des larmes. « Promets-moi que ça valait le coup » gémit Marion. Adeline sourit dans l'ombre, chaque baiser en est la preuve. Pourtant, la trahison couvait plus profond. Isabella, cette mère silencieuse, révéla un secret enfoui, elle-même avait aimé une femme dans sa jeunesse, une danseuse de flamenco nommée Rosa, perdue dans les tourments de la guerre civile. « J'ai cédé, pour ton père, pour la lignée. Ne fais pas ma erreur, ma fille. » Ces mots, chuchotés dans la cuisine aux aurores, scellèrent une alliance inattendue. Isabella offrit son soutien financier discret, un filet de sécurité tissé de regrets. Ravière, cependant, ne capitula pas fou de rage, il sabota les vignobles, des engrais empoisonnés qui jaunirent les ceps, un incendie allumé dans un chai distant. Les ouvriers, loyaux à Marion, pointèrent le coupable, mais les preuves manquaient. Lors d'une confrontation nocturne, Ravière surgit à la villa, ivre et armé d'un couteau non pour tuer, mais pour menacer. « Tu m'as volé mon destin » hurla-t-il, l'âme tremblante contre la gorge d'Adeline, qu'il avait surprise seule dans l'atelier. Marion accourut, le cœur en vrac. « Lâche-la » cria-t-elle, se jetant sur lui. La lutte fut brève et chaotique, Ravière trébucha,
le couteau entailla superficiellement le bras d'Adeline, une égratignure sanglante, mais symbolique. Les gardes arrivèrent, emmenant l'intrus. Adeline, pensée par Marion, murmura, « Il a failli nous séparer. » Mais regarde-nous, intacts. Le scandale éclata au grand jour. Ravière arrêté pour tentative d'agression, Eduardo forcé d'intervenir non par amour filial, mais pour sauver les apparences. Il offrit une trêve, le domaine partagé, à condition que Marion se reprenne. Mais elle refusa. Père, l'amour n'est pas une négociation. C'est une révolution. Eduardo, vieilli soudain, hocha la tête, un éclat de regret dans les yeux. Peut-être que j'ai été aveugle. Comme mon propre père. Adeline exposa enfin ses toiles à Barcelone, dans une galerie du Poble Sec. Amour interdite, hommage à des âmes espagnoles, titra le catalogue. Marion y était muse centrale, portrait où son regard vert défiait le spectateur, corps nu sous des voiles de vigne, symbole d'une passion libérée. La critique fut dithyrambique, les ventes affluèrent. Pour la première fois, Adeline goûta au succès, non comme une ombre, mais comme une lumière. Mais le vrai test vint avec le printemps. Une lettre anonyme de Ravière, depuis sa cellule, révéla un secret plus sombre. Eduardo avait su pour l'orientation de Marion depuis des années, et le mariage forcé n'était qu'une punition pour son refus de la normalité. La trahison paternelle frappa Marion comme un coup de poignard. Elle confronta son père dans son bureau, portraits ancestraux comme jury. Pourquoi, sanglota-t-elle. Eduardo, brisé, avoua, la peur. De te perdre comme j'ai perdu ma sœur, bannie pour les mêmes raisons. Le pardon ne vint pas facilement. Mais dans les bras d'Adeline, sur les falaises de la Costa Brava où tout avait commencé, Marion trouva la paix. Nous reconstruirons, promit Adeline, leurs doigts entrelacés face à l'horizon. Le vent portait des murmures de jasmin, et pour un instant, le monde sembla tendre. L'été revint, triomphant, baignant la Catalogne d'une lumière dorée qui transformait les vignes en tapis de joyaux. Marion et Adeline, forgées par l'adversité, avaient tracé leur voie, un domaine hybride, où le vin dialoguait avec l'art. Adeline ouvrait un atelier-école pour jeunes artistes marginalisés, lesbiennes, immigrées, rêveurs en péril, financés par les ventes de ses toiles. Marion, libérée du carcan paternel, innovait, des cuvées bio inspirées des couleurs d'Adeline, étiquettes gravées de leurs initiales entrelacées. Eduardo, en exil volontaire à Madrid, envoyait des lettres sporadiques, des excuses maladroites, des invitations à Noël. Isabella, réinventée, rejoignait souvent la villa, apportant des recettes familiales revisitées avec une pointe de liberté. À ton tour de perpétuer, mais à ta façon, disait-elle à Marion, un sourire complice aux lèvres. Ravière, condamné à une peine légère pour son geste désespéré, disparut dans l'ombre des banquiers repentis, son empire fissuré par le scandale. Leur amour, lui, fleurissait en profondeur. Les matins commençaient par des cafés partagés sur la terrasse, où Adeline esquissait des croquis de Marion endormie, courbe douce sous les draps de lin. Les après-midi étaient pour l'exploration, randonnée dans les collines de Montserrat, où les rochers érodés racontaient des légendes d'amour défendues, dîner aux chandelles dans des bodegas cachés, vin corsé arrosant des confessions intimes. J'ai peur, parfois, avoua Marion un soir, levée contre Adeline sur un hamac. Peur que ce soit un rêve qui s'effrite. Adeline l'embrassa, langoureuse, ses mains glissant sous la chemise ouverte. Alors rêvons éveillés. Chaque jour. Leurs étreintes étaient des poèmes vivants, lentes et exploratrices le matin, fiévreuses sous les étoiles. Adeline, avec sa sensualité instinctive, guidait Marion vers des plaisirs oubliés, lèvres effleurant les seins, langue traçant des sentiers de feu sur les cuisses, corps arqués en une symphonie de souffles mêlés. Marion, libérée, répondait avec une tendresse possessive, mordillant la nuque d'Adeline, doigts plongeant dans sa chaleur humide comme pour y ancrer l'éternité. « Tu es ma mère », murmurait-elle, et Adeline riait, « et toi, mon phare ». Le climax survint lors de l'inauguration de l'atelier, une nuit de juin où la lune pleine illuminait la baie de Sitges comme un projecteur divin. Des dizaines d'invités artistes parisiens, vignerons locales, même une délégation de la communauté LGBTQ+ de Barcelone affluait. Adeline présenta une toile monumentale, étreinte au bord du précipice, inspirée de leur premier baiser sur la falaise.
Marion y était représentée, bras tendus vers Adeline, fondue dans un tourbillon de bleu et d'or. Mais au milieu des applaudissements, un fantôme apparut, Eduardo, seul, costume froissé, un bouquet de lys à la main. Je suis fier de toi, balbutia-t-il, voix rauque. Les larmes coulèrent siennes, celles de Marion, même d'Isabella. Une réconciliation fragile, mais réelle, un père apprenant à aimer au-delà des chaînes. Reste pour le toast, implora Marion. Eduardo accepta, levant son verre, à l'amour qui guérit les vignes du cœur. La soirée se mua en fête païenne, danse flamenco revisitée en tandem saphique, vin coulant à flots, rire effaçant les cicatrices. Adeline et Marion s'éclipsèrent sur la plage, pieds dans l'eau tiède, s'embrassant sous les vagues qui léchaient leurs chevilles. Secret révélé, et monde conquis, chuchota Adeline. Marion rit, la serrant fort. Pas conquis. Partagé. Avec toi. Des mois plus tard, lors d'une escapade à Paris retour aux sources pour Adeline, elles adoptèrent un rituel, une cérémonie privée sur les berges de la Seine, vœux renouvelés sous les ponts illuminés. Dans la joie et la tourmente, dans l'ombre et la lumière, jura Marion. Adeline compléta, je t'aimerai, comme le vin aime la terre, profondément, éternellement. Leur histoire ne fut pas un conte sans nuages. Des rechutes de doutes, des disputes nées de fatigues anciennes, des nuits où le passé grattait à la porte. Mais chaque crise les soudait plus fort, comme le feu forge l'acier. Adeline exposa à Paris, Marion exporta ses vins jusqu'en Provence. Ensemble, elles fondèrent une fondation pour les artistes queer, un phare pour les âmes en péril. Et sur les falaises de la Costa Brava, où tout avait commencé, elles revenaient souvent. Assises face à l'océan, mains liées, elles regardaient le soleil se noyer dans les vagues. Bika Ch et Kohu, demanda un jour Adeline, taquine, en vietnamien appris pour une expo thématique. Marion sourit, non VN. Humain. Nous. Ainsi, dans le souffle salin de l'Espagne et l'élégance française de leur cœur, leur amour perdura un roman vivant, tissé de drame et de tendresse, prouvant que les secrets révélés ne détruisent pas, mais libèrent.